E be like say our aunty Larissa London, the fourth baby mama of Davido, e be like say she dey miss Davido, because this one be say she just dey come outside one kind, one kind, come dey put up post anyhow. My country people, this morning na im Larissa London come outside o, come put up this post. According to her write-up, she say, "Soft men are my spec, lover boys. Those ones that want to kpai on top your matter when they love you." Or is Larissa London in love? Has she found another man? Or is she missing Davido? Say Davido is unavailable. Yes, yo, Davido right now no dey available to any of the baby mamas at all, at all. And una know the recent happening now, wetin be say e happen for Chioma, the wife of Davido's birthday. How Davido take lavish money, eh? How he take buy up and down, as if he wants to buy the whole world for Chioma. Una know say nobody wey e go be, wey go dey for all these baby mama shoe, wey this thing no go dey do somehow, somehow. Eh? Assuming say na me o, assuming say na me this guy marry, eh? So na me for receive all these things, yo. This post wey be say Larissa London come outside come put. My people, me, I no understand. The online in-laws, we don't understand o. For she coming outside to come and tell us the kind of guy wey she want. The one wey be say be her spec, wey she dey gbadun well well, wey dey totori her mind, dey give her happiness. Una know say Larissa London, this lady, no be Davido be the first man wey she born for. Yes, Larissa London don born for another man before e come born for Davido. She is a makeup artist, a UK based makeup artist. Na im this babe be o. Na im make the time be say Davido, this his new song, his new album, Timeless, come outside like this, and people come see the new makeup artist wey be say dey make Davido, or people come dey say, "Wow, this girl too fine o." Like play, like play, make e no go turn to Larissa London own. Make e no go be say this girl come make up now, then the next wey be say we go hear, she go turn to fifth baby mama. Eh? Because Larissa London too be baby makeup artist o. And this girl, according to people, dem say she looks like Davido spec. She carry front, she carry back. But wetin dem forget be say Davido is unavailable. He don tell una say he dey unavailable o, because him wife dey beside him, and nobody will come and compete with his wife, because his wife na full package. And Larissa come put up this picture wey una dey see. The picture of this lady, we no know who the person be o. Picture of a lady and the guy wey dem dey hug themselves. When me I see this thing, I was like, eh? Be like say this one don fall in love o. Be like say she just come take style style dey tell us say, see the kind of lover boy, the kind of spec wey she like. A lover boy wey be say e fit kpai for her matter. Boya na im she take style. The message na im she dey pass to us indirectly say she don get a lover boy wey be say love her so much. My people, I no understand. If you listen to this video and you understand where this lady is coming from, whether she mean say she don get new lover or whether she mean say she is looking for lover. If una get yo, you people can introduce to. Hey, we no know the one o. So if you understand where this her post wey she post, where the angle that Larissa London, Davido's fourth baby mama, dey come from, make una tell us, make una explain o for the comment section, because at this time around, all these baby mamas dem dey think they can confuse our confusion. They can confusion our confuse. Which one? Hey, una no fit put us into confusion o. Any way, any corner wey be say una carry am come, the online in-laws, the commenters association of the internet, dem dey ready to turn am to find out. Yes, wetin una dey try to talk o. You people should leave Davido and Chioma marriage alone and stop coming outside to come dey display, dey show una sef up and down. These people are married and they are in love. Stop all this una post here, post there. I just pray o, like I talk before, make be say na love Larissa London don find. Make be say she don see her spec, she don see lover boy wey be say love her well. If na that one be the matter, e kukuma better o. So Chioma go know how many people wey be say still dey eye the marriage, still dey eye the husband. But even if sef she still find lover, all these kind baby mamas dem, their eye, that monthly allowance, upkeep money wey be say dem go dey collect from this guy, these people cannot forfeit it, because most of these baby mamas dem, they are after the bag, after the pepper. You dey understand? Yes, na im most of them dey after o. Some of them, I no even think say love dey the matter between them and this guy. Some of them na after the rubber na im dem dey. Even if by tomorrow dem just jam one billionaire like this, we no go dey surprised o say some of them go still dey still collect money for upkeep from Davido hand. Yes, people go talk say shebi na im pikin, he has to be given. Any which way o, na dem sabi. So, Larissa London, this your post wey be say you put up, we no understand. Are you in love, or are you trying to tell us indirectly the kind of man wey be say you dey gbadun, wey be say you dey like? Because according to your post, na wetin im dey talk, the kind of man wey be say dey sweet you wella. Okay o, we just pray say make you find the spec, the lover boy wey be say go love you and go wan kpai on top of your matter. My correct people, na this one na im dey the internet, na im I say make I carry am come for una, make una know wetin this Davido's first baby mama, Larissa London, the mother of Dawson, wetin she come outside today come put up online. Go for the comment section, drop your comment, tell me wetin you get to talk concerning this palava or this matter. We go see for my next video. For those of una wey una never subscribe to this channel, abeg, make una kindly click on the subscription button and support una girl. Also the notification icon, so anytime be say I post new tori, you go get the alert. We go see for my next video. Una bye.